Seigneur, je suis ici pour toi. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Leggeremo nel libro di Giovanni. On va lire dans le livre de Jean, Al capitolo 11, chapitre 11, i versi 21, 22 e 23. versets 21, 22, 23. Amen. Leggo la parola di Dio. Je lis la parole de Dieu. Marta allora disse a Gesù: Marthe dit à Jésus, Signore, se tu fossi stato qui, Seigneur, si tu avais été ici, mio fratello non sarebbe morto. mon frère ne serait pas mort. Ma Mais, anche adesso, même maintenant, so che tutto quello che chiederai a Dio, je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dio te lo darà. Dieu te le donnera. E Gesù le disse: Alors Jésus répondit, tuo fratello risusciterà. ton frère ressuscitera. Amen. Amen. Vogliamo benedire la parola. Nous bénissons la parole. Signore, ti prego Seigneur, je t'en prie, che sia te a parlare, que ce soit toi qui e che parles. quello che tu parla possa entrare nei nostri cuori e nella nostra mente, Et ce que tu vas dire puisse entrer dans nos cœurs, dans notre esprit, perché vogliamo essere fortificati, car nous voulons être fortifiés. vogliamo aumentare la nostra fede, Nous voulons augmenter notre vogliamo foi. credere. Nous voulons croire. Sostienici, Signore, Soutiens-nous, Seigneur. aiutaci, Signore, Aide-nous, Seigneur. ti supplico. Je te supplie. Voglio prendere autorità in questo istante Je prends autorité en cet instant per cacciare via pour chasser ogni spirito di dubbio, tout esprit de doute, ogni spirito che viene a distrarre, tout esprit de ogni distraction, spirito che viene a rubare il cibo spirituale dei figli di Dio. tout esprit qui vient voler la nourriture spirituelle des Li enfants de caccio Dieu. ancora e li mando nei luoghi aridi. Je les chasse et je les envoie dans les lieux Nel arides. nome di Gesù Cristo di Au Nazareth. nom de Jésus-Christ de Nazareth. Io ti prego, Signore, Je t'en prie, Seigneur, lo Spirito Santo che ci ha dato e mandato, que l'Esprit Saint que tu as donné, tu nous as envoyé, prenda possesso del luogo, prenne possession de ce lieu prenda possesso di ogni cuore et prenne possession de chaque cœur e ci insegna. qui nous enseigne. Grazie, Gesù. Merci, Jésus. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Questo è un testo Ça, c'est le texte che conosciamo tutti, que nous connaissons tous. ma mi sono chiesto, Je me suis demandé, vedendo un po' l'andazzo del mondo, quand je vois comment le monde va, vedendo l'andazzo delle chiese, je vois comment les églises fonctionnent, vedendo il lavoro che c'è, che facciamo a piedi, quand je vois le travail qu'on essaye de faire et qu'on fait à pied levé, ho detto: Signore, j'ai dit, Seigneur, devi intervenire. tu dois intervenir. Ma che direzione devo prendere Mais quelle est la direction qu'il faut prendre affinché il tuo popolo sia salvato, pour que ton peuple soit sauvé, affinché il tuo popolo sia benedetto? afin que ton peuple soit béni? La Bibbia ci racconta tutti i miracoli che tu hai fatto, La Bible nous raconte tous les miracles que tu as faits. ma io ti prego, Signore, Je te prie, che Seigneur, ognuno in questo ministero abbia il suo que miracolo. chacun dans ce ministère ait son miracle. E ho cercato di vedere più chiaro. Et j'ai essayé de voir clair. A Pasqua À Pâques, avevo predicato su Isaia j'avais prêché sur Ésaïe. che il Signore stava per fare una cosa nuova. Il disait que le Seigneur est en train de faire, pour prévoir quelque chose de nouveau. Era Isaia 43, versi 18, 19, 20, Ésaïe 43, verset 18, che 19. metterà l'acqua, i fiumi nel deserto. Qu'il mettra un fleuve dans le désert. Andando avanti, Continuant, ho predicato su Isaia 41, j'ai prêché sur Ésaïe 41, sempre da verso 18 a verso 20. toujours du verset 18 au verset 20. Il Signore mi confermava Et le Seigneur che confirmait, anche sui colli bruni metterà dei fiumi, metterà dell'acqua. même sur les monts brûlés, déserts, il mettra de l'eau, des terres arides, il mettra de l'eau, et E les io, sources d'eau. cercavo di capire. Et je cherchais à comprendre. Perché non vedo quest'acqua viva? Pourquoi je ne vois pas cette eau Perché vive? non vedo questi torrenti in questo ministero, Pourquoi je ne Signore? vois pas ces fleuves, ces
courant d'eau dans ce ministère. Noi non ci vogliamo accontentare degli accaparri, dei piccoli aiuti e delle piccole cose. On ne peut pas se contenter seulement de l'avance, de petites aides à gauche à droite. Perché non arrivano valanghe di successo, valanghe di benedizioni. Et pourquoi il n'arrive pas des torrents de succès, des torrents de bénédiction? E questa linea di meditazione Et dans cette ligne de méditation, ho cercato di tornare a quello che predicavo prima e solo quello che predicavo prima. et j'ai essayé de regarder, de revenir un peu en arrière sur ce que je prêchais avant. Cioè Gesù Cristo di Nazareth. Donc Jésus-Christ de Nazareth. Non mi allontanavo di Gesù. Je ne m'éloignais pas de Jésus. Sono tornato ancora a leggere Et je suis rentré per lire cercare di capire, di abbracciare Gesù, pour essayer de comprendre, d'embrasser Jésus. per vedere i risultati fulminanti, risultati che uno che non viene in chiesa vede uno che in chiesa e dice wow. J'ai essayé de voir les résultats, de chercher les résultats foudroyants, au point où si quelqu'un ne vient pas à l'église et il voit son frère qui va à l'église, il dit waouh. E sono andato a vedere Giovanni 10, capitolo 10, verso 11. J'allais voir Jean, chapitre 10, verset 11. Il buon pastore Le bon pasteur è colui che dà la vita est celui qui donne la vie per le sue pecore. pour ses brebis. Noi imitiamo Gesù, Nous, est-ce qu'on imite Jésus? cerchiamo di dare qualcosa per il prossimo, per il Signore. Ou est-ce qu'on essaie de donner quelque chose à son prochain ou au Seigneur? Anzi, avevo detto settimana scorsa per un fratello che è stato colpito di fare riferimento all'anziano Cristian, mamma Chantal, affinché più presto riuniamo quello che dobbiamo riunire. Il y a un frère qui a été éprouvé et j'ai dit qu'on essaie le plus vite possible de donner à maman Chantal, à doctoresse, notre participation pour pouvoir l'aider. Ma avevo detto, Et j'avais dit il Signore ci ha così tanto amato, que le Seigneur nous a tellement aimés, che ha dato il a donné il suo figlio, il suo son unico fils, figlio. son fils unique. Noi siamo pronti a dare o quello che ci interessa siamo noi stessi? Est-ce que nous on est prêts à donner ou ce qui nous intéresse, c'est nous-mêmes? Il buon pastore. Le bon pasteur. Sono andato a Giovanni capitolo 13 verso 13. Je suis allé voir dans Jean chapitre 13, verset 13. Il Signore ha detto voi mi chiamate maestro e Signore. Le Seigneur a dit, vous m'appelez maître et Seigneur. Era dopo aver lavato i piedi ai discepoli. Et c'était juste après qu'elle lavait les pieds aux disciples. Ma noi lo chiamiamo maestro e Signore e non facciamo quello che ha fatto. Nous l'appelons maître et Seigneur et nous ne faisons pas ce qu'il nous dit de faire. Siamo pronti a lavare i piedi ai prossimi. Est-ce qu'on est prêt à laver les Siamo pieds pronti a essere a prochains? disposizione del prossimo per sostenerlo. Est-ce qu'on est prêt à être à disposition de notre prochain pour le soutenir? Il Signore mi ha continuato a farmi andare avanti. Et le Seigneur continue avec moi. On allait de l'avant. Sono passato al capitolo 14, On est passé au chapitre 14, verso 6, au verset 6. e lui dice, Il dit, sono la via, je suis le chemin, la verità la vérité e la vita. et la vie. Perché continuava a dire, Parce qu'il continue à dire, state bene qua, vado a preparare uno spazio. restez ici, tranquille, je vais vous préparer un endroit. E Tommaso gli ha chiesto, Et Thomas lui a demandé, ma tu continui a dire questo? toi tu dis toujours Ma ça. come faremo a arrivare lì? Comment on va faire pour arriver là où tu dis? E ha risposto a Tommaso, Et sono Jésus a la répondu via, à Thomas, je suis le chemin, sono la verità je suis la vérité e sono la vita. et je suis la vie. Camminiamo nella verità Est-ce qu'on marche dans la vérité? o siamo ancora pieni di menzogni? Ou on est encore plein de O mensonges? siamo pieni di distrazioni? On est plein de distractions? Venire in chiesa Venir à l'église non assicura la salvezza ne t'assure pas le salut e la benedizione. et la bénédiction. La benedizione La e bénédiction la salvezza et le ti salut sono assicurati sont assurés se tu sei ravveduto, si tu es se repenti, tu lasci il peccato si tu laisses le e se tu péché segui Gesù et si tu suis e se tu Jésus, imiti Gesù. si tu imites Jésus. Perché cercavo, io voglio
Parce que je cherchais et je voulais vraiment. Ho capito che mettere i ginocchi per terra Et j'ai compris que se mettre à genoux e chiamare il Signore per Alfa Omega non basta più. Dico, Signore, io voglio vedere, et appeler Jésus pour Alpha Omega, ça voglio ne suffit plus. essere io fortificato, Je veux voir vedendo la grazia e la benedizione in questo ministero. Je veux voir la grâce et la bénédiction dans ce ministère. E ho continuato ad andare avanti, Et j'ai continué. Il Signore mi ha messo davanti. Et le Seigneur m'a mis devant. Salmo 1, i 3 primi versi. Psaume 1, les 3 premiers versets. Cosa ci dice? Qu'est-ce que le psaume 1, 3 premiers versets nous dit? Beato l'uomo che non segue il consiglio degli empi. Heureux l'homme qui ne suit pas, qui n'écoute pas le conseil des méchants. Non indugia nella via dei peccati. Et qui ne marche pas dans la voie des E pécheurs. non siede in compagnia degli storti. Et qui ne s'assied pas en compagnie des stupides. Ma si compiace della legge del Signore. Mais qui aime la loi du Seigneur. La sua legge medita giorno e notte. Et qui médite la loi du Seigneur jour et nuit. Sarà come albero piantato lungo corsi d'acqua, Il sera comme un arbre planté le long d'un cours d'eau che darà frutto al suo tempo qui donne du fruit à son temps. e le sue à sa foglie saison, non cadranno et mai. dont les feuilles n'en persistent pas. Dobbiamo cercare di essere giusti, fratelli. On doit, mes frères, on va essayer de. Anche se viene la domenica, Même si tu viens le c'è dimanche, una necessità, una cosa indispensabile: il y a une nécessité absolue ravvedersi, de se repentir, essere giusto, d'être juste seguire Gesù. et de suivre Jésus. Mi seguite? Est-ce que vous m'entendez? Amen. Il Signore mi ha riportato al Salmo 40, un salmo di cui parlo sempre, Le Seigneur m'a ramené au psaume 40, un psaume dont je parle tout le temps. nell'attesa. En attendant, Cosa facciamo? qu'est-ce que nous Lui ha faisons? fatto la sua parte. Le Seigneur a déjà fait sa part. I 4 primi versi del Salmo 40. Les 4 premiers versets du psaume 40. Ho sperato. J'ai espéré. Ho sperato nel Signore. J'ai espéré. J'ai compté sur le Seigneur. E egli su di me si è chinato Et il s'est incliné vers moi. e ha dato ascolto al mio grido. Et il a écouté mon cri. Mi ha tratto dalla fossa Il della m'a morte, sorti de la fosse de la mort dal fango della palude, et de la boue. e i miei piedi ha stabilito sulla Et il roccia a mis, il posé mes pieds sur un e rocher. ha reso sicuri i miei passi. Et il a assuré mes pas. Mi ha messo sulla bocca Il m'a mis dans ma bouche un canto nuovo, un cantique nouveau. lode al nostro Dio, Louange à notre e Dieu. confideranno nel Et la Signore. confiance au Seigneur. Perciò quando mamma Chantal dice che dobbiamo lodare il Signore, Quand Maman Chantal dit que nous devons louer le fa Seigneur, parte delle regole, ça fait partie des lois. fa parte del fatto che il Signore ti sta portando sulla via della grazia e della benedizione fino alla salvezza, Et ça fait que le Seigneur t'amène dans la partie de la grâce et de la bénédiction jusqu'au e salut. non puoi stare muto nella sua Et presenza. tu ne peux pas être muet, fermer ta bouche Aumenteremo il livello della lode. dans sa présence. Nous allons augmenter le È niveau de la louange. indispensabile C'est indispensable. vivere col Signore Vivre avec le Seigneur, e fare le cose del Signore, c'est faire les choses que Dieu veut. diventare spirituale. Devenir E spirituel. è lo spirituale che vince. Et parce que c'est le spirituel qui gagne. Non accendere le candele la notte, Ce n'est pas allumer les bougies la nuit, è sapere umiliarsi davanti a mais Signore, c'est savoir s'humilier devant le Seigneur, pregare, prier, lodarlo, le louer, nello stesso tempo cambiare la sua vita. et en même temps changer sa façon Uno de non può vivre. dire che tutto va bene, Quelqu'un ne peut pas dire tout va bien. no, dobbiamo guardare cosa non va bene nella On nostra doit regarder dans notre vie qu'est-ce qui ne va pas. vita, che peccato facciamo Quel est le péché que je fais? e cerchiamo di toglierlo. Et on cherche à enlever ce péché. È molto doloroso,
Ça fait mal. lasciare il peccato. Laisser le péché. Ma perché noi non sappiamo cosa guadagniamo in controparte. C'est parce qu'on ne sait pas ce qu'on gagne quand on laisse La le péché. grazia di Dio, La grâce de Dieu. la salvezza Il salut e la benedizione. et la bénédiction. Ha aspettato il Signore. Il a attendu le E Seigneur. il Signore si è chinato per sentire Et le Seigneur s'est penché questo pour peccatore, écouter questa peccatrice. ce pécheur, cette Ma pécheresse. cosa vuole dire? Qu'est-ce qu'elle veut me dire? Cosa stia sussurrando? Qu'est-ce qu'elle est en train de me murmurer? Non è la luce, fratello, che tac è accesa. Ce n'est pas comme la lumière où on appuie, on allume, ça s'allume. Noi nella nostra vita Nous, dans notre vie, abbiamo già fatto un passo dietro nei confronti della presenza del Signore. on a déjà fait un pas en arrière devant la présence du Seigneur. Ma adesso dobbiamo fare passi avanti per incontrare il Signore Maintenant, on doit faire e un per pas camminare col Signore e per recuperare pour rencontrer le Seigneur, marcher avec le Seigneur e recuperare tutto ciò che il diavolo ci ha rubato. et récupérer tout ce que le diable nous a volé. Dio ha creato l'uomo Dieu a créé l'homme e l'ha et il benedetto. l'a béni. Come facciamo a giustificare tutte le nostre sofferenze? Comment est-ce qu'on justifie toutes nos souffrances? Rientriamo al Signore Revenons au Seigneur con la fede, avec la foi credendo a ciò che sta scritto. et croyant à ce qui est écrit. Alleluia. Amen. Poi il Signore mi ha detto una cosa. Le Seigneur m'a dit autre chose. Passiamo a Giacomo capitolo 5, verso 7 e 8. Dans la lettre de Jacques, chapitre 5, verset L'agricoltore, 7 et 8, l'agriculteur, quando semina, quand il sème, non ha la raccolta il giorno dopo. il ne récolte pas le jour d'après. Aspetta la prima pioggia, Il attend la première aspetta la pluie, seconda la pioggia deuxième pluie, e poi tutto cresce et tout grandit, e raccoglie. et il récolte. C'è bisogno di un po' di pazienza. Il faut la patience. Ma mentre stiamo pazientando, Et pendant qu'on est en train de patienter, noi dobbiamo essere molto attivi nelle cose del Signore e nella sua casa. on doit être actif dans ce qui concerne le Seigneur et la maison du Seigneur. Mentre stiamo pazientando, Et pendant qu'on est en train de patienter, i nostri riferimenti di sabato non devono essere Duomo di Milano, festa di qua, festa di là. notre référence de samedi, ça doit pas être on va à Duomo, on va à la fête ici, on va Uscire di qua, uscire di là. on sort, on va à gauche, on va à Non droite. aspettiamo, Pendant qu'on attend, mostrando al Signore on montre au che siamo Seigneur attivi nella sua qu'on casa. est actif dans sa Con la maison. preghiera, La prière, con la lode, la louange, in tempo dans le e temps contro et tempo. contre temps. E lì il Signore dice, sì, sto vedendo, Alors le Seigneur va dire oui, je vois, sto vedendo, je vois, sto je vedendo, vois. sto vedendo, sto vedendo. Il Signore ci conosce Le Seigneur nous connaît. e aspetta il nostro movimento. Il attend qu'on bouge. Nel passato Dans le passé, il Signore ha fatto tanto, le Seigneur a fait beaucoup de choses. ha dato tutto. Il a tout donné. Siamo noi che C'est nous abbiamo lasciato il Signore qui avons abandonné le Seigneur a un momento. à un certain moment. Oggi siamo rientrati Aujourd'hui, on est e retourné. vogliamo da un giorno all'altro Et on veut du tutto. jour au lendemain, on veut tout. No, non è così. Ce n'est pas comme ça. Un po' di pazienza. Il faut la Il patience. Signore farà la sua parte. Et le Seigneur fera sa part. Voi conoscete la storia di Marta e di Maria, Vous connaissez l'histoire de Marc et che Marie. il loro fratello Lazzaro Leur frère era Lazare l'amico di Gesù, était l'ami de Jésus. era malato Il était malade. e Marta ha chiesto che Gesù, che era nei paesi vicini, Et Marc a demandé, parce que Jésus était dans le pays voisin, dans un village voisin, possa arrivare. que Jésus vienne. Gesù ha lasciato trascorrere 3-4 giorni. Jésus a laissé passer 3-4 jours. Ma perché Gesù ha lasciato trascorrere 3-4 giorni? Mais pourquoi Jésus a laissé que 3-4 jours passent? Qualcuno dice per provare la fede di Marta.
Les gens disent c'était pour mettre à l'épreuve la foi de Marthe. Mais que Jésus, Dio, Parce que Jésus, Dieu, sapeva il savait che quando dici una cosa, que quand il dit quelque chose, la cosa si avvera. la chose s'accomplit. Quello che decide Ce qu'il décide, è quello che c'est succede. ça qui va arriver. Per il tuo problema, Pour ton problème, per quello che tu aspetti, ce que toi tu attends, non è che Gesù ti ha abbandonato. ce n'est pas que Jésus t'a abandonné. Consideralo Considère-le. come un periodo di prova Considère ce temps comme un temps d'épreuve dove devi manifestare où tu dois manifester la tua ta pazienza, patience. dove devi Où tu manifestare dois il manifester tuo desiderio di servire il ton Signore, désir de servir le Seigneur. dove devi dimostrare al Où Signore tu dois démontrer au Seigneur che tu hai fiducia, que tu as che confiance, tu non dubiti. que tu ne doutes pas. Puis Marthe ha detto al Signore, Et si Marthe a dit au Seigneur, se tu arrivavi prima, si tu étais venu avant, mio fratello non sarebbe morto, mon frère ne serait pas mort. ma il Signore Mais le arriva Seigneur, sempre al momento il arrive giusto. toujours au bon moment. Non arriva mai prima Il n'arrive jamais avant e non arriva mai et tardi. il n'arrive jamais après. Il Signore Le Seigneur ti dà tanta carne te donne beaucoup de chair. quando tu hai i denti per mangiare. Parce que quand il te donne la viande, quand tu as des dents pour manger, Non te le dà prima il ne te donne pas avant. se hai qualche dente da latte Si tu as des dents de lait, e non te lo dà il dopo ne te donne pas ça non plus tard. quando la pioria ti ha fatto perdere tutto. Quand tu as perdu toutes tes dents par la Il maladie. Signore dà tutto a suo tempo. Le Seigneur te donne tout en son temps. Siamo noi che dobbiamo essere pronti C'est nous qui devons être prêts a ricevere al momento opportuno. au moment opportun. Se il Signore cerca di benediti domenica Si le Seigneur veut te bénir dimanche e che tu non sei in chiesa per ricevere una tale benedizione, et tu n'es pas à l'église pour recevoir une pareille bénédiction, perché sei stato in discoteca alla festa sabato notte, parce que tu étais en boîte de nuit ou à une fête samedi soir, il Signore era all'appuntamento. le Seigneur, lui, il est au rendez-vous. Sei te che non sei C'est all'appuntamento. toi qui n'es pas Sei au te che non ha rendez-vous. capito il Salmo C'est 40. toi qui n'as pas compris le psaume Che si 40. aspetta il Signore a posto dove lo deve aspettare, dove Lui ti ha messo. Et tu attends le Seigneur là où il t'a mis et là où tu dois l'attendre. Dove ti ha messo sulla roccia. Il t'a mis sur un rocher. Dove il nemico non ti fa più vedere a destra e a sinistra. Où l'ennemi ne te fait pas tourner la tête. Dove il nemico non ti mette più il dubbio al cuore. Où toi tu te doutes dans ton cœur. E per aspettare Et pour attendre, lo devi tu lodare, dois louer. devi aprire la bocca, Tu dois ouvrir ta devi bouche. cantare. Tu dois chanter. Non devi aspettare che mamma Chantal viene a dire che gli uomini non cantano. Tu dois pas attendre que maman Chantal vienne te dire que No, les hommes ici ne chantent pas. devi Tu cantare. dois chanter. Il faut in modo tale che alla fine del culto, Il faut qu'à la fin du culte, ma dicono ma cosa aveva quel papà? comme on dit que mes Ma cosa è successo a quel fratello? Mais ce frère-là, aujourd'hui, c'était Ma chaud. quella sorella cosa sta diventando? Mais cette sœur-là, qu'est-ce que Cantava come se fosse da sola nella casa elle dell'Eterno. chantait comme si elle était seule dans la maison de l'Éternel. E questo piace a Dio. Et ça plaît à Questo Dieu. piace a Dio. Ça plaît à Perché Dieu. fai muovere il trono. Parce que tu vas éblouir Quando ton fai don. muovere il trono, Quand le trône de Dieu il bouge, Signore si manifesta. le Seigneur se manifeste. Quando tu preghi, Quand tu pries, quando tu bussi, tu frappes à la porte. il Signore Le risponde. Seigneur répond. E Idaosa diceva, Et Yahweh a dit, non ha pasteur visto a dit, nessuno che ha chiesto a Dio e Dio non ha dato. il n'y a plus personne qui a demandé à Dieu, Dieu ne lui a pas donné. Idaosa era uno dei padri della fede in Africa e nel mondo. Et c'était un père de la Nigériano. foi, un papa de la foi nigérian en Afrique et dans le monde. Parlo di lui Je parle de lui. perché sua moglie ha festeggiato 80 anni la settimana Sa scorsa. femme a fêté ses 80 ans la semaine Perché dernière. lui è morto più di 20, qualcosa 23, 25 anni fa. Lui è 25 anni morto fa, a esattamente 25 25 anni fa. E c'è un grande pastore nigeriano, Et il y a un grand pasteur nigérian. a Depoe, come si chiama? Ah? Ok, che si veste sempre in bianco. Oyedepo ha invitato la moglie Il a invité la femme nella d'Idaosa sua grandissima chiesa e ha chiesto quello che tu vuoi, Il a demandé à son épouse ce que tu quello che veux. tu vuoi. Lo dici e ce l'avrai. Dis et tu l'auras.
Quella mamma ha detto, Et cette maman a dit, non voglio niente, je ne veux rien. non mi serve niente. Rien ne me sert. La presenza di Dio basta. La présence de Dieu m'a convaincu. Capito? Vous avez compris? Qualcuno ha detto, tale macchina, tale carne. Quelqu'un d'autre aurait dit, oh, je veux telle voiture, je veux telle maison. Ha detto, Elle a dit, niente. rien. Quel papà lì che è molto ricco, ha una grandissima chiesa, voi sapete. C'est ce pasteur, Oui. c'est un pasteur très riche. Très, très riche. Mamma cosa Il vuoi? a demandé, maman, qu'est-ce que tu veux? Niente, Elle niente. a dit rien, rien. Sono persone che hanno superato la visione materiale delle cose. Ce sont des gens qui ont dépassé la vision matérielle des choses. A noi serve ancora, può darsi, Nous, on a encore besoin, hein, peut-être. ma Dio Mais Dieu sa. L'importante è confidare il sait. nel Donc l'importance Signore, est d'avoir confiance au Seigneur. avere fiducia nel Signore, Avoir confiance. avere un po' di au pazienza, Seigneur. come abbiamo Être visto patient, nel libro di Giacomo, comme on a lu dans le livre de Jacques. comportarsi come abbiamo visto nel Salmo 40, Et se comporter comme on a vu dans le psaume 40. camminare come abbiamo visto nel Salmo 1. Et marcher comme on a vu dans le psaume 1. Allora potremo incontrare Gesù. Alors on pourra rencontrer Jésus. Il verso 22. Le verset 22, Marta Marthe ha così fiducia in Gesù. elle a eu tellement confiance en Jésus, Sa che Gesù può ogni cosa. elle sait que Jésus peut tout. Non è come noi, C'est pas comme nous. un po' vogliamo Gesù, Aujourd'hui on veut Jésus. se non riceviamo domani Si on ne reçoit pas demain, pensiamo di fare con le nostre forze. on va se débrouiller à faire de nos propres forces. Dobbiamo rimanere fermi, On doit rester solide, confidare nel Signore, avoir confiance au Seigneur. essere in grado di essere come Marta, Et on doit être comme Marthe, parlare come Marta. parler comme Marthe. E Marta adesso, Et Marthe a dit, ma anche adesso, même maintenant, so che tutto quello che chiederà a Dio, je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dio te lo darà. Dieu te le donnera. Non ha detto il mio fratello è morto di 4 giorni fa, Elle n'a pas dit mon frère est mort il y a 4 jours. l'ha detto, Elle a dit, ma la fede è la foi uscita. est sortie Se d'elle. venivi prima non sarebbe morto. S'il venait avant, si tu venais avant, il ne serait pas mort. Ma perché sa chi è Gesù? Mais comme elle sait qui est Jésus, Il tutto è di sapere chi è Gesù. le tout est de savoir qui est Jésus. È il motivo per cui vi ho parlato anche di Gesù che è umile, che lava i piedi degli C'est altri, pour ça que je vous ai parlé de Jésus, humble, qui lave les pieds che è il des buon disciples. pastore, che dà la vita per gli Jésus qui altri, est le bon pasteur qui donne la vie. che è la via per la salvezza. Le chemin pour le salut. Lei sapeva chi è Gesù. Elle savait Lo qui est Spirito Jésus. Santo ha risvegliato suo cuore. Le Saint-Esprit a révélé et a réveillé son Non cœur. puoi dire che se tu venivi prima, Tu peux pas dire si tu venais avant. non puoi dire che se mi visitavi in Camerun, in Africa. Tu peux pas lui dire si tu me visitais au Cameroun ou en Afrique. Noi siamo adesso, On est aujourd'hui. ma anche adesso, Signore, puoi compiere il mio miracolo. Ma anche adesso, ma anche adesso, ma io ho realizzato. Et j'ai réalisé. Gesù risuscita. Jésus ressuscite. Un uomo morto lo sveglia. Il ressuscite, il fait réveiller un homme qui est mort.